Producer. Yes. Na kurangiri. Yes. Umusanara na utumireke mambi. Bono madam amang'ana ari gana mako. Umusani erembi yari. Ngoterare. In fact, igagotera gwetani chinyoni. Utatiga bono omochando tubwate. Ebagucha bakora ogotera okomo baranga bono babe. Ng'aki bono gikari. Amang'ano kuburia iga korekanete moisonde gose. Bono umete omusani agucha okore ngome yemo oyuo ochire gochiari ngori okare korine mete ngori okare korina mpaka abakungu babande bono tusinyire ng'aki iga bono egasi no korina use ng'aki bono. Maite bono emechano tugote iganiri kawaida yaba muraba iga bagukina bono nande barochimba bote talent mostly bari bagotera okonyora omonto ochira ase okorire perform ribuya after go perform umete nabwate chinza chirichia kobera ne chifan kora tara abono nona realize mistake kare gutatiga bono nkuburi bono igorende amasikanirende ngai agochatuka because bono ndokonyara gokora igo ase ng'encho ego sari erieta no yambone ritemite risaregete risaregete yani bono timaiti ng'a nina kitu ogocha korirosi because bono lakini oroche shida nere naki ntobwate kampuni ngo kinere lakini shida bono abasani bakonya gotwira ni maiga ngora lakini I'm thinking on how to deal on that. Gaki madam okoranga because ndoche machika ya iga ya discipline kweka tofunge kamba kabisa totakore tibo abasani abangotira ni bari maiga big time bono korora kwane kwabaiga naki ari konyarekana abasani abo koreta twara ababeka twara abaoji twara abamanyanga ng'aki chitabi chiabo chire because bono oroche bono bachakire kurina kire gintu bakurina bono yatigaire bono barine chingoko bono lakini ndoche omonto kagokora amagoso ndoche tuchake koba gintu buna suspension lakini don't worry I'm thinking on that we can change kore gintu kira nyare kuimoki company yiga ne banga no ko lose abo maite gotera mbiya to ba lose lakini tonyora abantu bare better off babwate discipline because I'm so disappointed by the way kama saa indo chabantu paka nche bachakire kondama agotebya company eri musubati orioregari obasaririo boro kishita bichimbe ngote buna nche asisimiane bone bagoteba ng'a bono twasariria masikani echi producer echikare kwerora squeeze echikare kobeka mpaka babeka ebintu amato babeka gose ninki chitukie basambete bono ngono ngasikie tokuminte tokore gasi agubuya buno gerete gokore gasi agubuya abaiga ngo dilinde na barabu buya madam egento gitakeira abu ne panel beating panel beating baketoke egento kende omosani no nare oyo korukunga woji goseno bono oroche koru last week simitari kobwata simiane tataiti gocha studio bono timaitinga MSOC no mari no agochigoterra in fact madam abantu abo gocha kwareta koru gosenkai gose moturumensi gosenkai bona gakioroche ndegeiga ko empower the young youths bari babwate talent lakini basinyuruko imuka korwa se bari basoke isko ya boro ke talent yao so that's why I want to dig deeper as a village nyora abantu but then tobasago kumya mang'ana ingo dilinde naro kwanza bunoji na murangeri nkuira nare after twakwana nere nkuira nare gaiga ntete kugamba nere tuigwane lakini aitokumi I'll sort that out sarende madam rende aitokumi nonde gaiga na kunikende gaki nkuni sawa gaki nkuni asesime gakuranje it's okay kuranje because bono obogima bwabeire una bwabeire wa sawa so make sure mumuroi na gutumira gabu kwa mororire buye gasi haya alafu utaniambia vizuri juu hata kama amefanya hivyo asa yu atangani still to tebanga kire gintumbi yakire ndite bado mo kwa nene ero matebi na to kore gasi ga
umubange buya ngomorangende achito sign contract if at all whatever nga na what talent mbiare ogotera koroku goterare but bono sama nsemo ya masikani no nsinyire nga kitogo we can make sure o tware discipline ingia manye como assurance ye contract yeyo yeah sawa bono tigabono tobiteme torera sibikorie aya sawa ekorega siago bono bia ngoko sort ndai don't worry sawa madam Mugaki aya ai kebwese inge kori imo abande bono man inke kokare ko bisa inke kokare ko bisa woche kending kiyo inge kwa nyako nchik rom tofauti nero ne changa amwangu ayenke okorigia ama nyanja ama ya mwise ko mwabo kai kware nge botuko ani njoko limoji ya inke wanyeta ibone bisagare biri na iweto kare kore taga mabuteraga na biwacha kori mate banoshi tigana mangana o inke okunywere chrome nande nto akana nga maruwa tigire efi abana tokare kogacha ngote na kunyani ose nindoche nkwandra kwa bisa nabisa nche musacho kunyi bintu ebiyaya ngiyokorigiga ayenka ikware gakoro botuko nae nacha korigi okorwogo wacha ose nae nkorigi bone ngana ke nyomba nero ya nyomete abakungundi bacha korigia basacha nakuganyire nyomba naro sire naro rabonda konyora ochega kundigia sindio ngo wantigera nyomba bono rati rati nyanjama aje korigia musacha inke kebe kwani moji kigwantiga nyomba nchebweka ayo moshojana wano nchoko borose na mbore ntekobori koboria okombori gentoki ayo jana yakombete biare bibya no never I'm asking you where is Soji? I don't know nafani kulizio swali kayare ningi moko nkiocha kori monki mwachi kanete nae nacha korigi nki mwachi kanete ugocha kondigika nae nacha korigi ndrengo more komo drinking so what is that beach ngo mare ngakomo nae bwe kore nyomba mu abande ambone nko kori mu abande tiga moshyo ya ibege ndokia yega tiga kai bono na kyote ite tomenya ebono ega sia uno kunywa maru tori korara nyomba na kitoko menya kwando siti sei tocha wonchanda iga sina rure nkali wetaga ngo kubori na niko inochi chinko squeeze chi reflector kare ko takero ko ya chinko muko yeah how ya tell me exactly ngote tengote what you come here onye wasinyuru rende ose wasinyiru o chini agaisi akakabwate chindomotu what ninki inseji staba chiasuma ntiga nae bono nti na kiwacha ono tete kondwani ata iteko samuro momo ima how onye wasinyiru na bonkori go musaidizi akokonye nkekebe nae no look wasinyiru kondenda look look I've been drinking having my best abona boriyo enjoying myself abona bachafu ko ngoro kiae no tete nande ngeko na seto nkanye nyomba nkanye bore nkanye bore nikyo bacha kondigeria sinka mutumiro bangaye kebwese korengere riori egendo kiambura ni rumba wono naye rumba mo wasinyiru kobeka chirumbe chu mu abando wocha gutamira amwa ngogocha wono ngendrete gasi ege barua kwandetera ke barua ki ojini ngasori ai ni ngasori nero kwa chikeja kwarete bisagane nyomba namna gani gingo shaga oragera gingo taga
aeningo uocha toka Bwese. Inji. Kwando seti seito. Njetini kubosa. Irobon. Kwando seti seito cha kontesa. I'm asking. Ocha kontiga nyomba botu ko kwa menya kumeka mwabandi. Ngente. Na ningoite. Do it. Ngente. No metenga. Onye nese gete itera boto goite na. No, I'm one job. I was having. Which job? What are you talking about? Unajisikiza inkekebe naye. Njogo nkaira mako. Inkekebe. Kwando seti seito ocha kontiga ne nyombe tega. Wife. Kwa kwen. Then nkokori higa. Nacha gutara nkiwacha kurigia. Nae nacha kuri. Nkoireka. I know the way. Then let's go. How? Ocho wantebi ngoyo kwa nyite nyomba. Yeye tikwanya kumbekera. Ekungira. Bono kwabekera ochacha wakora. Kwangorete. Kwangorete. Isa nduminto nyanga kikwanya kongorera. Eje nanga ikwarusetie. Aita kuna iwo no materenga na gorete. Osega siao no otinda goka. Ojimba sakia wate. Omuji oyo. Mushi antiga. Ya! Yobono ngomare ngene nyomba. Nena. Nchena chikana noji araria. Nguwacha kurigia. Nae nacha kurihi. Ondiji gunango. Takwande toro bore bibwa. Unkare ngote tengote binga nae nacha kurihi. Maite na lenga linkora unango kora. Kora ngose. Nkora akore bono. Maite njengwanta kobe bachela. Noje nyombe ni watomo. Ni watomo. Ngonche ne mistake. Anyone? Onde? Nobody. So, njeto kazi. I don't know you. Obwe tenta agende. Nkion konyet. Women everywhere. Oh, wonu kwangira ukwano bodiri? Chibesa ndo set. One binto kontebi. Njegi ngonya konywe. Besa kiobwate. Ngonya konywe ndo kiana. Yente kikwa wore chisiringi bere bono bodi oga hasene wonte. We ni nani? Ayabone gentongo kora. Kwenda minto. Nande timbesa konyora ama ora yago tioka kwa minyo kirigocha seito. Ntocha torra so kwenda gochi. Onyo ko tindi. Rige bisaka nebi onye ko bireta mojiga. Onyo ka don't go. Sawa no chondi giya. No chondi nande na chiri timbesa konyora seita. Nugu kabisa. Obucheti bule kabisa. Abakungu bache kunkambira bwana. Abakungu naye kwera. Oji. Ya. Oji. Oji. Mwishe oji. Ona ngo etora na masikani. Abakungu bache kondikinji kebwesa. Njino muntu no ngoimuka ante nepa. We! Kwanda! Moko nyagomijera nshakesi. On disturb tigari yambo. And andongina. Jamanya ke. Bintevi kongen. Ai. Kai. Kebwesa tanya kolegi. Ngwe tora. Abakara ngezore osaga na boche konya komtiji azinda ire ngoliye ndo kiane ngolango ejembe hiko